Håndspritserusuppit? Juulliaraq aqaguinnanngoqaaq. Juullili juullillu nalaa ukioq manna ukiut siuliinut sanilliullugu allaaneroqaaq. Coronavirusi sorpassuartigut killilersuivoq. Piffissarlu kingulleq atorlugu pisiniat qanillinaveersaartinniarlugit Nuummi pisiniarfiit ilaat immikkut iliuuseqarput. Innussuartaqattaarpugut, inoqarujussuaqattaarpugut, kisianni sapinngisannguarput tamaat atorlugu ungasillisimaartitsiniarsarivugut. Juullisioqqullugu Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni coronavirusertut marlunnik ilaqqipput, tamatumuuna Aasianni. Nunatsinnummi juullertinnagu decembarip 19-ianni tikittut kingulliit ullut tallimassaanni misissorteqqereersullu Nunatta Nakorsaaneqarfia ualimut taama nalunaaruteqarpoq. Coronavirusimik tunillatsissimasut Ilulissaniittut pingasut ilaqutariiusut sapaatiummat paasineqarpoq. Nuummi imminnut attuumassuteqanngitsut marluk ataasinngormat paasineqarlutik. Ullumilu marluk Aasianniittut paasineqarput. Taamaalilluni nunatsinni coronavirusertut katillugit arfineq-marluulerput. Tunillatsittut kingulliit paasineqartut angerlarsimaannartussaatitaanermik malinnissimapput. Taamaattumik tunillaassuisimasinnaaneq ilimananngitsoq Nunatta Nakorsaaneqarfianit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Nakorsaanerlu ima kaammattuuteqarpoq. Aasianniittut tamaasa oqartussat paasisaqarnerunissaata tungaanut eqqissisimanissaannik kaammattorpagut. Taamaattumik aamma ingammik inuit attaveqaqatigiittarfiisigut tusatsiakkanik ingerlaartitsineq pinaveersaarneqartariaqarpoq, nakorsaaneq taamaallappoq. Inuit covid-19-imik ersiuteqarsinnaasut peqqinnissaqarfimmut saaffiginnissasut nakorsaanerup ilanngullugu innersuussutigaa. Misissuisoqassanersorlu peqqinnissaqarfimmiit nalilerneqassaaq. Allarluinnarmut saassaagut. Kalaallit Nunaat utoqqatsissagaluarpoq, utoqqatserneralu isumaqassagaluaqaaq. Taama meeqqat 22 1951-imi Danmarkimut aallartitaasut ilaat danskit ministeriunerat Mette Frederiksen utoqqatsereersorlu oqarpoq. Kalaaliaqqanit misileraataasimasunit 22-nit suli inuusut arfinillit danskit ministeriunerannit Mette Frederiksenimit decembari aallartereersimalersoq utoqqatserfigineqarput. Uagut naammaginngilarput. Tassami Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaallu Landsrådit taamanikkut kolonistyre pisooqataapput tamarmik. Tamarmik utoqqatsertariaqarput ilaannaanngitsoq. Meeqqani taamani aallartitaasuni 22-usuni arfinillit maanna kiserngoruttut danskit naalakkersuisuinit utoqqatserfigineqareersullu isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip nunatta naalakkersuisui utoqqatsertariaqannginnerarlugit KNR-imut sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaa. Aamma naak oqaluttuarisaanermi Sukuiaanerup nunatsinni landsrådini ilaasortanit 23-nit 19-it akuersineratigut misileraasoqarnissaanut tapersersuisoqarsimanera takutikkaluaraa. Suliaq naammassineqartutut isigaara, Martha Abelsen oqarpoq nangillunilu. Mette Frederiksenimiit utoqqatserfigineqareerpugut, suliaq naammassivoq. Taamalu oqarnera 76-inik ukiullip arfineq-marlunnillu ukioqarluni aallartitaasup Helene Thiesenip kamaamissutigaa. Ajuallannartorujuuvoq taama oqarmat. Taama annertutigisoq iliornera uagutsinnut. Meeraannaanngitsoq angajoqqaagut qatanngutigut ilaqutaagut aallartilluta nunamut nalusatsinnik. Taanna arfineq-marlunnik ukioqarluni ilaquttaminit peersitaavoq, meeqqallu allat 21 peqatigalugit misileraanermut Red Barnetip siuttuuffigisaanut ilaasussanngortinneqarnikuulluni. Meeqqat danskinngorsaarnissaat siunertaavoq, taamaalillutik maligassiuisunngorsimallutik nunatsinnut uterumaarmata. Meeqqalli angerlamut uteramik oqaatsitik puigorsimavaat ilaquttaminnilu najugaqarsinnaanatik. Meeqqallu angerlarsimaffiannut inissinneqarput. Arfiniliulluta Nuummiuvugut, anaanagut imatut ataatagut qatanngutigullu Nuummiipput. Soormitaavaana aamma tassani najugaqartileraatigut suugamaana sooruna, sooruna. Juullimulluunniit angerlaqqunngilaatigut aperigaluarpagut juullilerput taava anaanakkut angerlarsinnaavugut. Naamik, Maanna najugaqarpusi Trondheimimi, tassa angerlarsimaffissi angerlarsinnaanngilasi juullimut. Illit qanoq isumaqassagaluarpit taamatut pineqaruit? Utoqqatsissanngillat tamanna pillugu. Nunattami utoqqatsernissaa misileraataasimasunut pingaaruteqaraluaqaaq. Pingaartorujorujuuvoq nunaqqatigut taamaaliormatigut. Misileraataasimasut ilaata nunatta utoqqatsernissaanik piumasaqarnerata kingorna isumaginninnermut inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisoq Martha Abelsen oqaaseqartinniarlugu attavigigaluarparput. Siuliatigulli oqaatigisimasami saniatigut annertunerusumik maannakkuugallartoq ilassutissaqanngitsoq allattaata ualisoq nalunaarutigaa. Nunarput misileraataasimasunut utoqqatsertariaqarnerarlugu Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen siuliatigut aamma piumasaqarnikuuvoq. Uummannami imeq uuliamik akoqartoq paasineqaqqippoq. Imermi decembarip ulluisa aqqarnganni misissuiffigineqarpoq. Ernullu aqqutaani sumiiffiit ilaanni imeq uuliamik annikitsuararsuarmik akoqartoq misissuinermi inernerit ilisimatusarnermut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmit decembarip ulluisa 21-anni pissarsiarineqartut takutippaat. Imerli imeqarfimmeersoq imerneqarsinnaasoq naalakkersuisoqarfiup tusagassiuutinut marlunngornermi unnukkut nalunaarutaani erseqqissaatigineqarpoq. Uummannami imeq peqqissutsimut ajoqutaananilu suli imerneqarsinnaasoq ilisimatusarnermut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik nunatta nakorsaanera isumasioqatigereerlugu naliliivoq. Naalakkersuisut amaqqut piniagassanik nerinnginnissaat anguniarlugu killeqanngitsumik piniarneqarsinnaalersippaat. Tamannali amaqqut qaqutigoortut nungutaartarsinnaanerannik kinguneqarsinnaasoq timmissat miluumasullu pillugit Pinngortitaleriffimmi immikkoortortami pisortaq Fernando Ugarte naliliivoq. Politikkikkut aalajangiineruvoq tamanna amaqqut pillugit siunnersuinermut qanoq amerlatiginerannik ilisimasanut piniagaanerisa qanoq sunniuteqassanerannut tunngaveqanngilaq, Ugarte oqarpoq. Pinngortitaleriffimmit nalunaarsukkat naapertorlugit nunatsinni amaqqut ikipput qanorli amerlatigeqqissaarnerat ilisimaneqarnani. Amaqqut amerlassusaat 1978-imiit 1998-imut kingullermik naatsorsorneqarput. Amerlanerpaaffiinilu nunatsinni amaqqut 55-it missaanniittut taamani inerniliunneqarpoq. Danmarkimi innuttaasut nuannaajummernartumik juullimut tunissutisipput. Coronavirusimummi akiuussutissiineq decembarip 27-ani aallartissasoq peqqissutsimut ministerip Magnus Heunickenip tusagassiortunik katersortitsinermini ullumi oqaatigaa. Akiuussutissat siulliit 10.000-it missaanniittut Statens Serum Instituttimut Københavnimiittumut juullip naggataani, tassa decembarip 26-ani ullaakkut apuunneqassapput. Akiuussutissaq pineqartoq tassaavoq Pfizerip BioNTechillu akiuussutissiaat, taannalu nunanit arlalinnit akuerineqareerlunilu atorneqalereerpoq. Akiuussutissamik kapititussat siulliit tassaassapput utoqqaat illuini najugallit. Akiuussutissiinissallu aallartinnissaat Danmarkimi peqqissutsimut aqutsisoqarfiup pisortaata Søren Brostrømip nuannaarutigeqaa. At vi kan stå her. Akiuussutissap Danmarkimut arfininngorpat tikiunnissaa. Sapaatiuppallu akiuussusersuilernissarput juulliaqqap aqagunnerani oqaatigisinnaallugu nuannerluinnarpoq. Coronavirusimut akiuussutissat siulliit nunatsinnut juullip ukiutoqqallu akornanni tikiunneqarsinnaanerat naatsorsuutigalugu nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip ippassaani oqaatigaa. Sverigep Danmarkimut killeqarfini nappaat nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttoq coronavirusi tuniluutilermalli aatsaavissuaq matuaa. Coronavirusimimmi allanngortumik Danmarkimi tunillatsittoqareersoq Danmarkimut killeqarfik matuneqassasoq Sverigemi naalakkersuisut ippassaani ataasinngormat aalajangerpaat. Maxantalet för Sverigep coronavirusi tuniluutilermalli killeqarfini ammatiinnarnikuugaluarpai, Maannali tassa Danmarkimiit Tuluit Nunaanniillu Sverigimut tikittoqaqqusaajunnaarpoq. EU-mi nunarpassuit tikittut coronaviruseqarnersut mittarfinni tamaasa misissortaraluaraat Sverigimi tamanna atuutsinneqalissanngitsoq ministeriunerup aamma oqaatigaa. Coronavirusi allanngortoq Tuluit Nunaannilu siumorneqartoq N501Y coronavirusertumit ataatsimit aallartissimasinnaasoq Europami nappaatit pillugit pinaveersaartitsisut nappaatinillu nakkutiginnittut ECDC-mik taaguuteqartut nalunaarusiaanni nutaami allassimavoq. Kræftimillu napparsimasumit aamma sivisuumik coronavirusertumit allanngortoq pinngorfeqarsimasinnaasoq nalunaarusiami allaaserineqarpoq. Coronavirusi allanngortoq Tuluit Nunaanni siumorneqareersoq tuniluutereersorlu nunat 40 sinnerlugit Tuluit Nunaanniit angallanneq matoreerpaat. Naallu N501Y septembarip 20-anili siumorneqaqqaaraluartoq tuluit peqqissutsimut ministeriata Matt Hancockip avammut sapaatip akunnera kingulleq aatsaat nalunaarutigaa. Identified a new variant of this virus. Taamaalinerani nunap kujataani Londonimilu tuniluutingaatsiareersimavoq. USA-p præsidenteriligassaa Joe Biden coronavirusimut akiuussutissamik ataasinngormat kapitippoq. Kapitinneralu TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqarluni. No, no, you just go ahead anytime you're ready. Taamaaliorpoq Amerikamiut akiuussutissamut nutaamut tatiginninnerulersikkumallugit. Amerikamiummi akiuussutissinneqarnissamik neqeroorfigitikkunik kapitinnissaannik præsidentinngortussap 78-inik ukiullip kaammattorpai. Ernumassutissaqanngitsullu erseqqissaatigaa. There's nothing to worry about. I'm looking forward to Ernumassutissaqanngilaq, kapiteqqinnissannut qilanaalereerpunga. Aamma nuliara Jill qilanaarpoq. Taanna ullumi aamma kapitippoq. Kapitinninnilu nuannaraa. Nunatsinnut uteqqissaagut. Ilaqutariit davisennikkut angajoqqaaminnut Danmarkimi najugaqartunut juullisioriartussaagaluarlutik pisortat aallaqqusinnginnermik kaammattuinerat malillugu akisussaaffimmik tiguseqataallutik aallarniarunnaarlutik aalajangerput. Eqqarsaatitsigut najussavagut Linda Davidsen juullisioqatissaraluani pillugit taama oqarpoq. Linda Lennart Davidsen Aasianneersoq Nuummiinnerani naapipparput. Lindap angajoqqaavi Danmarkimi maanna najugaqarput. Angajoqqaatik kingullermik siorna oktobarimi takuaat, ilaqutariillu siornali pilersaarutigisimagaluarpaat Lindap angajoqqaavi ukioq manna juullisioqatigissallugit. Nunattali nakorsaaneqarfiata angalasoqassanngitsoq innersuussutigereeraallu Lindap angajoqqaani juullisioqatigisinnaajunnaarpai. Taava tassani pakatsinaqqaarpoq. Kisiannilu aamma takusinnaallugu pissutsit taamaatsillugit innersuussinera taanna. Taava akueriartuaarparput, aalajangeriartuaarlutalu aallarniarnata. Coronavirusip Danmarkimi piffissap ingerlanerani tuniluunnera annertusiartuinnartillugu Lindap angajoqqaatillu isumaqatigiissutigaat ukioq manna juullisioqatiginngiinnassallutik. Taava kisianni ingerlatillugu annertusiartuinnavimmata tamatta isumaqatigiilluta aalajangeeqatigiippugut tamatsinnut ajunnginnerusoq agginngiinnarutta. Meeqqalli aatakkutik aanakkutillu takunissaannut qilanaarsimagaluarlutik pissutsit naammaginnartariaqarsimavaat. Nukarli aliasoqqaarpoq. Taava angajulleq pisunut malinnaagami nammineq aamma aalajangeriartuaarpoq. Kissaatigiartuaarlugulu angerlarsimaannarnissarput. Taava aamma nukarliup akueriartuaarpaa akueralugulu. Lindallu angajoqqaani Qallunaat Nunaanni najugaqartut qaqugu takoqqissanerlugit nalugallarpaa. Aallanngikkallarnissamik innersuussiunnaarnissaa utaqqisariaqassuagut. Ullulinngilarput qaqagoornissanerlugit. Juullisioqatigisassanik peqateqarsinnaajunnaarneq misigissutsitigut aalassatsitsivoq. Eqqarsaatikkulli najuutiinnartariaqarput. Eqqarsaatitsigu najussuuvoq. Juullimi pilluaqqurusukkukku. Juullimi pilluaritsi savatsigit. Juulli ukioq manna sorpassuartigut allaaneroqigami. Taamaappoq aamma pisiniarfinni. Aqagumummi juullissammat juullimut tunissutissat juullimilu nerisassat kingulliit pisiariniarlugit inuppassuit ullumi angumersiniaapput. Coronalu tuniluutsinaveersaarniarlugu inuit qanillinaveersaarnissaat ulapputigineqartunut ilaavoq. Ungasillisimaarnissarsi eqqaamalaassavarsi. Husk afstand. Nuummi pisiniarfiup iluani inuit qanillinaveersaartinniarlugit Iitui Johnsen Olsen ullaap tungaa ulappuseruttorpoq. Husk lige afstand. Ja, selvfølgelig. Ja. Vi er sammen. Ja. Qanillinaveersaartitassaaleqinngilarlu. Innussuartaqattaarpugut, inoqarujussuaqattaarpugut, kisianni sapinngisannguarput tamaat atorlugu ungasillisimaartitsiniarsarivugut, karsillu ammatissinnaassagut tamarmik ammatinniaqattaarpagut ingammik ualikkut, tassa inuisoraarfiata nalaani. Værsgo, og glædelig jul. Nutaajuvoq tamatsinnut, kisianni pisariaqarpoq. Taamaammat aamma pisiniaannaanngitsut sulisuusugut aamma uagutsinnut toqqissisimanarpoq. Håndspritit atorneqarneri taavalu inuit ungasillisimaarnissaat. Taamaalilluta immitsinnut tullerpullu illersortaratsigit. Håndspriterusuppit? Takanna. Claus Schmidtip utaqqisut akornanniinermini assanut spritsilersuisoqarnera iluarisimaarlugu oqaatigaa. Taamaakkaluartorli inuit ungasillisimaarnissaminnut eqqumaffiginninnginnerat maluginiarlugu. Håndspriterusuppisi? Pisiniat pisiniartitsisullu kisimik ulapinngillat, politiimi pisiniarfinni, neriniartarfinni, imerniartarfinnilu aamma nakkutilliilereerput. Tassa sineriak tamakkerlugu piffissani aalajangersimasuni politiit pisiniarfiit nakkutilliiffigiumaarpaat, pisiniarfiit, neriniartarfiit, imerniartarfiillu. Taakkualu piumaarput ulapaarfiup nalaani, inoqarnerata nalaani, aalajangernikuupput piffissat assigiinngillat. Vil du have håndsprit? Pisiniartitsisut nakkutilliinerat assigiinngitsunik qisuariarfigineqartarpoq. Iluamik eqqaamaneqanngitsoortarpoq ungasillisimaartussaallutik, håndspritertussaallutik, ila immitsinnut illersorniarluta. Kisianni amerlanerpaartaasa tigulluartarpaat qujallutillu taamatut ungasillisimaarnissaannut eqqaasitsisaratta. Pisiffimmi sulisut coronap nalaani qanermut kiinamullu assiaquteqarnissartik ataasiartakkanilluunniit aaqqateqarnissartik namminneq toqqarsinnaagaat Iituip oqaatigaa. Pisinianullu juullinngilaataani anngussassaqarpoq. Sulisunut pisinianullu toqqissisimanartorujussuussaaq ungasillisimaarsinnaappata eqqaamaneqarsinnaappat tassa taanna tamatsinnut pitsaasorujussuuvoq. Håndspriterusuppit? Takanna. Nutaarsiassat kingulliit coronavirusimut tunngasut, soorunami aamma allanut tunngasut nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Taamaalilluta juullinnginnerani Qanorooq kingulleq naanialissavarput. Isiginnaartartugut suleqatikka sinnerlugit juullisiorluarnissassinnik kissaappassi. Qanortoq juullip nalaani immissinnut paarigisi, aqagulu juullernissaanut pikilluarisi.